shani rai u ga law. Shaga mying hte ginchawng jawng kaw gara hku shangun byin ai lam hpe tsun dan ya rit. Ngai sa, ngai na shaga mying gaw Lahpai Nang Ja nga ai. Ndai anhte IKBC nawku hpung hta gaw, ngai gaw music committee malawm ngai mi re. Ya dai ning na music committee hte Hkristan hpaji dap hku na woi awn let ai na, anhte ma ni na matu ginhtawng hkyem hpe hpaw bang ai ten hta, ngai hku na gaw ap nawng daw jau na, ngu na tsun la rai na, ngai ndai shagawp dap de ap nawng ai hku re. Ilo, ngu na shadap hta na n-gun lu ai lam hpe tsun dan ya rit. Shagawp hta na n-gun lu ai lam ni gaw grai kaja ai, dai ning na ten hta gaw, anhte ni shagawp dap gaw ap nawng na, ngu na mying jahpan jaw da ni gaw, yawng hkra myit hkrum myit ra hte rai na, anhte yawng hkra rai na, aten dep, lahkrip ra ra rai na, shadu kachyawng let rai na, myit hkrum myit ra hte na, lu shadu kachyawng jaw lu ai, aten dep ma ni hpe lusha jaw sha lu ai, dai hpe gaw grai myit n-gun lu ai hku re. Ilo, ma ni hpe lusha shadu ya shaloi yak hkak ai lam ni hpe tsun dan ya rit. Ma ni hpe lusha shadu jaw lam hte seng na gaw, yak hkak ai lam ni gaw alak mi gaw n nga ai, rai timung, ngai hku na langai mi myit lu ai lam langai mi gaw nga ai, dai gaw hpa baw i nga jang, ya dai ning gaw, anhte ni, anhte na htingning hkan ni rai jang gaw i, anhte na ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni aya, anhte a htunghking lusha ni hpe ma, anhte jaw sha let ai na, anhte lusha gaw gara hku re ngu hpe ma, dai ma gaw madun mayu ai, rai na, htingning na matu gaw, anhte dai tau hkrau na i, ma ni a malu masha, ndai malu masha dap hku na seng na, hkamja lam hte seng ai ma lam ni, ngut yang anhte a Jinghpaw malu masha hte seng ai lam ni, gara amyu hpan gaw hpa baw lusha re ai ngu hpe ma, dai hpe sharin la let rai na jaw sha mayu ai, dai langai mi gaw chyawm gaw, myit lu ai hku re. Grai kaja sai law, chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sa law.